Jam berapa baru bisa lewat? Itu jam 11 malam. Banjir. Iyapi di ko Sengkang madetto ni rasaka makkeda maga lumpurna yase'na bolana te, ya lalenna bolana te. Iya. Bapak Ibu sekalian, iyapo de ko makanja sempajangnge, detto sedding gaga pelanggaran ipegau, napole musibaewe, napole kejadiangnge, makkedaki ujian. Tapi yekko mega pelanggaran ipapole, napole bangsana ye, iyanatu riaseng paccallang. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, inilah pentingnya salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bettai anatta ibu bacangngi salawat ubung-ubunna. Ya. Beneta tuli mannenna mannoko, akkatenni timunna tabacangngi salawat. Insya Allah mangikkinni itu. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Tema kita adalah penyembelihan. Yaitu aggere'e bagian dari syariat. Jadi, iyatu aggere'e, penyembelihan itu bagian daripada syariat. Dan syariat agama kita banyak hal yang bahkan mewajibkan menyembelih. Contoh, jamaah haji yang mengambil haji tamattu, maka dia harus menyembelih satu ekor kambing. Dia kena dam. Jadi jamaah haji kita yang mengambil haji tamattu, umrah dulu baru kemudian haji, maka dia kena dam. Damnya itu adalah satu ekor kambing, dan kambingnya itu harus disembelih di Mekah. Itu harus maggere ro. Baik jamaah haji maupun jamaah umrah yang melewati mikat. Mikat itu adalah acco. Siapa yang melewati mikat lalu kemudian tidak niat umrah, kena dam. Damnya berapa? Satu ekor kambing. Aro maggere si. Ya. Bagi jamaah haji, kebetulan suami istri berangkat haji, lalu melakukan hubungan suami istri sebelum ia tawaf ifadah dan sa'i yang kemudian dikenal dengan tahallul sani, maka dia juga wajib kena dam satu ekor unta. Maloppo-loppo ya. Aro. Jadi, narekko engka suami istri, aja sanaro tappa maggolo maniha. Nah, depa narapi wettunna, ternyata aro, ada aturan-aturan tertentu di dalam agama yang memang mengharuskan menyembelih. Nah, yang begitu, di samping batal hajinya, dia harus mengganti di waktu yang lain, tapi belum tentu dapat kuota, dan juga kena dam satu ekor kambing. Makanya ro salah satu tugasku ya, tiu sintere ro mallibininge ko jokka Mekah ya, karitutu, karitutu, karitutu. Ya, apa ko macinna laddo ka lapor ko yolo ko makkeda ka depa, karitutu ko. Mage batal hajinya, harus diganti di waktu yang lain, kena dam, damnya itu tidak main-main, satu ekor unta. Aturan iyaro. Yo diprotes, magi sinappakoro, magi sinappakoro. Itulah aturan yang ditetapkan oleh syariat. Nah, termasuk akikah. Mappinre tojaki. Yekko burane anatta, dua bembe tu. Yekko makkunrai, seddi bembe. Aro, maggere to iyaro. Lalu masuk Idul Adha, ada namanya kurban, to makkaroba, gere to iyaro. Ya, makanya tu to maggere e de siseng gaga na wedding tu ri lalenna itu olokolo ibalu de na wedding, harus dibagi. Termasuk olina. Nainappa detto nawedding mala saro. Kebetulan makkeda Fu Imang, lo muakka gere itu sapie, tawaku bilulanna, de nawedding. Gere bawanni. Jadi mesti juga ada biaya di luar daripada biaya, di luar daripada hewan kurban itu untuk membiayai ye pale narekko engka memang paggere melo yala. De nawedding makkeda cocok ni idina pale maggere tawata matu bilulangnge, de nawedding. Tidak boleh. Sedangkan bilulanna de nawedding ro. Apalagi ko bilulangnge ro ibalu ipancaji baju kos. Ya, baju persatuan. Gambar sapi. Engka to gambar bembe. Nah. Bapak Ibu sekalian, maka syariat daripada kurban itu adanya pada kejadian yang terjadi pada Nabi Ibrahim alaihissalam. Karena Nabi Ibrahim alaihissalam adalah nabi yang dicintai oleh Allah. Dia bergelar Khalilullah. Toripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi kalau ada istilah Khalil, itu adalah kekasih Allah. Jadi Ibrahim itu menempati posisi orang yang sangat dicintai. Tapi bukan berarti tau engkae ripoji ri Puang Allah Ta'ala na de nariuji. Jadi kalau Bapak Ibu sekalian sudah merasa sholatnya bagus, lalu ujian makin berat, jadi jangan harap lalu ketika beribadah secara baik, lalu merasa diri dekat dengan Allah, lalu lepas dengan ujian. Tidak. Justru Ibrahim menjadi contoh. Toripojinna Puang Allah Ta'ala, tapi egana ujianna. Minimal ada lima ujian Nabi Ibrahim. Yang pertama, ambo'na pakkebbu berhala. Alena tuli maddakwah, aja musompa berhalae, sompa Puang Allah Ta'ala. Tapi makkeda tehe, aja muti maccarama ko tu koro ambo mupangajari, cemmeng kalinga baca. Nah, itu tantangan. Makanya, namo tu maga bettana anatta pangajari to, tau anakna te aja mubettai. Namuni makkeda ro anak, mani yang pangajari koro anak mubetta to. Makanya nasihat itu bukan berarti iya pa nato mannasehat, iya ko makanja mana keluarga de. Kalau itu terjadi, tidaklah Nabi Nuh menyampaikan syariat agama karena anak dan istrinya tidak beriman. Jadi dakwah itu adalah salah satu juga pahala. Ya. Ujianna Nabi Ibrahim. Alena suro te sompe Puang Allah Ta'ala, ambona pakkebbu pabbalu berhala. Bahkan Nabi Ibrahim isuro balu berhala. Tapi Nabi Ibrahim namo de nasicocok agamana sibawa tomatoanna, de newa. Mubalui berhala. Jokka tiwi. Tapi aga napo aja lalo melli berhala, napattongko-tongko mo. Jadi kata rala. Tapi nasaba parenta ri ambo'na, de nulle, de aga sana, de newai, de namadoraka. Aro. Yapu idi pada-pada agamana ambotta, pada-pada massempajang topi. Manengka tuli tilom-lom mewa tomatoanna. Nalamo deceng ko sengka dega makkoro. Akkomi, hah? Akko televisi. Iya. Anu ala madoraka we, anak-anak e makkukkue. Itu ada yang terjadi. Ya, deni allinga HP, nabolo we pella tomatoanna. Itu pengaruhna makkukkue. Jadi deni awasi anak, makanya syukur ki anak-anak kita yang kecil e. Biccu mopi makkue tiwi lo masigi. Ayo mucarinnai. Tiwi lo masigi. Apa yekko SMA mani tasuro massempajang, na de napabbiasa massempajang mappula biccu, mappangewaki. Mammata makkeda, "Aji muti suro kambo," mammata lo wajuiko. Mage, karena tidak terbiasa. Nah, itu pertama ujian Nabi Ibrahim. Ujian yang kedua, pangulutta Nabi Ibrahim metta purana botting na de gaga anakna. Jadi, yekko engka kue hadir e, seppuloni tau depa gaga anakna. Sedangkan Nabi Ibrahim, nabi ero. Na iye mani nengka anakna pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam ri umuru 86 taung. Dega nello anak pangulutta Nabi Ibrahim. Sosso mello dua. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Tapi itulah ujiannya. Nah, makanya ada prinsip begini. Yekko madisingi tauwe, mabiasa ada to panrita cemming kalinga. Tapi yekko malase tauwe, namo ada sanro nengkalinga to. Iya. Bettuanna mega tau yekko sadari cemming kalinga baca, cemming kalinga pangaja. Tapi ko malasai, namo ada sanro nengkalinga to. Iyatu lasammu engka nenemu nengka musiarai, ai, jokkasi. Padahal de'ga guna, de'na gaga hubunganna iyatu. Masa iyaro to matewe lo lesu lasaiwi to tuoe. Na iyaro ko mate tauwe, nappi 40 langka purana ilemme lesu tauwe, poleni Mungkar dan Nakir makkutana. Dan itu wajahnya menyeramkan, mappatassele-sele, mattamussu. Makanya ko engka bene tuli mattamussu, appona Mungkar iyatu. Itu pertanyaannya berat. Ya. Bapak Ibu sekalian, itu ujian yang kedua, 86 tahun. Lalu 13 tahun kemudian, lahir Ismail. Anak lahir Ishak. Jadi 86 tahun jaji pangulutta Ismail. 13 tahun memmana toi benena ro mammulangnge. Macawa-cawi pangulutta Nabi Ibrahim. Ternyata iye pale beneku e. Pertama e yasengnge Sitti Sarah. Nulle mato pale memmana e. Tapi umurnya Nabi Ibrahim sudah 99 tahun. Akuasanna maneng Puang Allah Ta'ala. Coba gare pole bosi biasa. Sanro pole pega mulle tahangi bosi. De tu gaga. Sijago-jagona Amerika, de nulle mebbu seddi biji beras. De mulle. Sijago-jagona rupa tauwe mebbu pesawat, dega mulle mebbu wai. Coba gare ro wai ipassadia koro. Niga perusahaan mebbu wai, degaga perusahaan mebbu wai. Iya. Degaga. Pole pega waiye, wa anzala minas sama'i ma'an. Puang Allah Ta'ala panuru pole langi. Puang Allah Ta'ala patongkoi pole ri tanae. Degaga to mulle mebbu wai. Aro batena Puang Allah Ta'ala makkamase, bicara natutu Puang Allah Ta'ala, degaga wai lokki maga. Aga tolo pegau. Ya, sijago-jagona rupa tauwe mulle ga mebbu wai? De mulle. Mulle ga mebbu barre? De mulle. Na de mutanengi iyatu gabaewe, de mutanengi asewe, na de mupabare'i, na de munasui. Ya na jaji. Akko nabawa tubutta mega ladde nikmatna Puang Allah Ta'ala. Coba gare paremota ya, samanna saja engka sensorna kue. Irissa tu makkeda, bodoria ye. Bu ettu ye, mettu siko. Aro sensorna ye, nulle to pasileng ettu siba bodoriange. Coba ni meter. Ya. Mampu membedakan, mawangi ye. Ini ko to massempajang to. Ye mawangi ye. Tapi ye matoro makkeda, macukka ye. Coba sensorna ye. Na ido cili makkoto, nisseng pasilengeng. Oni motoro ye, oni oto ye, oni HP ye. Iya, oni kappala ye, oni pesawat ye. Aro. Ini sensornya. Jadi terlalu banyak emang nikmat Allah. Itu sebabnya inna a'tainakal kautsar. Sesungguhnya kami Muhammad telah memberikan engkau nikmat yang besar, nikmat yang banyak. Sehingga iyaro Nabitta, de napaja istighfar. Kenapa dia istighfar? Karena dia merasa ibadah yang dilakukan tidak sebanding dengan nikmat yang Allah berikan. Bayangkan Nabitta sempajanna bagaimana, sholat sunatnya lama. Bagaimana ibadahnya Nabi luar biasa. Dan Nabi masih merasa nikmat Allah jauh lebih besar ketimbang ibadah yang dia lakukan. Nah, itu ujian yang kedua. Ujian yang ketiga, Nabi Ibrahim dibakar oleh umatnya. Itunu si. Ya. Napa iyaro Nabi Ibrahim nacecca napegau rajae. Nacecca. Sehingga nahancur Nabi Ibrahim, nahancurkan maneng iyaro berhalae. Tama onronna ro, mala wase-wase, nahancurkan iyaro. Nasesani patung kaminang maloppoe. Nainappa nagattu iyaro wase-wasena. Masseddi patteppunna tauwe, Ibrahim tu hancurkan iye. Nah, masseddi patteppue. Apa iye mero tuli maccacca. Akhirnya ditangkap. Ibrahim, iko ga hancurkan iye? Makkeda Nabi Ibrahim, "Wahai Raja Namrud, aja na iya mutanai. Iyaro patungnge, aro patungnge, tassesa seddi, iyaro mutanai, pangkaro wase-wase wita kollonna, iyaro mutanai." Makkeda Raja Namrud, "Eh Ibrahim, mita matongko kagga musuro tanai patung iya de nulle mabbicara?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Missenni pole de nulle mabbicara, magi pole musompai?" Nah, sebenarnya dakwah itu masuk. Tapi mabiasa nasaba nafsunna matanre dikala secara otak, maka dia main otot. Ai tikkeng, itunu. Yaddempereng ri apie. Onro suana iyaro apie we, dega mulle maddeppe. Yappappeka Nabi Ibrahim. Malempu tu ero pappappe. Maka na batino yappappeka na pas-pas to teppe ri apie. Aro. Na riolo de'na pada teppa, "Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nabaca Nabi Ibrahim. Pole toni malaika'e, "Eh Ibrahim, alaka hajatun minni, mapperluakka ga Ibrahim? Yeko mapperluakka ufanonno bosie silalona." Maka Ibrahim, "Faminka fala, famin Allah fanam." Tania ko wapperluang malaika. Tania. Iyaro wapperluangnge Puang Allah Ta'ala. Iya pancajika, pancajiko, nennia pancaji afie. Aro. Itulah tauhidnya Ibrahim. Maka cukup Allah berkata, "Ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim." E api, ancajiko macekke, passalama Nabi Ibrahim. Maka Nabi Ibrahim kedinginan di dalam api yang membara. Bayangkan, niga mulle pakkoro Puang Allah Ta'ala. Tau ri saliwengnge maddeppe ri api dokke fella, tapi pangulutta Nabi Ibrahim muttamani ri lalenna apiwe namacekke narasakan. Siapa yang mampu mengubah keadaan itu? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba tauhidnya Nabi Ibrahim. Ya. Allah selamatkan dia. Nah, ujian yang keempat, Nabi Ibrahim alaihissalam itu disuruh lagi menyembelih anaknya, disuruh meninggalkan lagi anaknya. Anakna pangulutta Ismail, metta nafurennu, tappa engka parentana Puang Allah Ta'ala, "Eh Ibrahim, tiwi anakmu ri wirinna Ka'bah." Ya. Sebenarnya de'na tega Nabi Ibrahim. Nasaba anak ettana je ifurennu yehe. Marioki engkangenna, de'na metta jajinna, engkasi parentana Puangnge, salewi anakmu. Aro. Bennengnge bangsata lolongeng parenta, nulle majjallo siki. Tapi itulah taatnya Ibrahim. Nasale anakna. Ri wirinna Ka'bah, sibawa benena. Coba ibu-ibu, oh ibu. Anre moki, anre moki. Alhamdulillah ada pembagian roti, itu sedekah, itu pattola bala itu, pattola bala itu. Jadi dessa na marigaga matengnga maccarama tena to manre mo. Manyameng to tu maringkalingaki macceppa-macceppa. Ya, teganya hatimu. Tapi namo iya seddi upoji to ko mengkalinga ka carama nengka manalekka beppa upoji manre. Samanna seddi masumanga iyaro farengkalinga tama ko macceppa-ceppa to timu. Makanya mega tu tau maccarama titi mannenna to. Nah, makanya supaya de nannenna tauwe, italeka ko roti. Nah, yekko de mulle perengngi timumu mannenna, anre no roti. Nah, iyaro kanja'na ro, makanya tu panitia bagi ngemmenni roti. Nappa ipammulai carama bettuanna daripada mannenna ko maccarita ko anre ko roti. Ya, apalagi ko naddenni, ai dena mulle mannenna. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi ujian Ibrahim apa? Meninggalkan istri dan anaknya. De nakkutana, "Manengka ji isale anak kue?" Dan coba bayangkan ibu, oh ibu. Iyaro Nabi Ibrahim sale anakna, de gaga tatau, de gaga tana-tana, sippa dua bawang. Tapi koni monro rahasia doa Ibrahim, "Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram, Rabbana liyuqimus shalah." Faja'ala afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat la'allahum yashkurun. Coba lihat doa ini, engka tellu paddoangeng ri lalenna iye doana Nabi Ibrahim. Rabbana, e Puang, inni majeppu iya askantu upalennai utaroi min zurriyati sebagian keluargaku, niga namassu Siti Hajar siba Ismail. Nasaba Siti Sarah engka goro Palestina. Iya. Min zurriyati. Utaro anakku biwadeng ri seddie lembah. Kenapa lembah? Karena kalau Bapak Ibu masuk di Masjidil Haram, mau ke area tawaf itu kan turun lantai ke bawah, maka itulah lembah. Dia diapit oleh gunung, maka cekung, inilah lembah. Gairi zi zar'in, degaga taneng-taneng. Marakko. Inda baitikal muharram, ri sideppena bola mapaccitta, ri sideppena Ka'bae. Rabbana liyuqimus shalah, tennapodo massempajang. Oh, Ibu. Jadi ko makkadaki aga igaukeng anana nafaja betta, pammulai biccu passempajangi. Apa pangulutta Ismail melalui doa Nabi Ibrahim, mammula engkewe nello doangi ri anakna nennia ri benena, Rabbana liyuqimus shalah, tennapodo massempajang. Baru yang kedua, faja'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Jadikanlah sebagian besar hati umat Islam cenderung kepada mereka. Maka sejak adanya Siti Hajar, sejak adanya Ismail, sejak adanya air Zamzam, maka berdatangan orang datang. Dan sampai hari ini, Bapak Ibu, sininna tauwe tuli muddaniha melo jokka mattawafa. Tuli muddaniha jokka baui Hajar Aswad. Apa kata Ibrahim? "Ya Allah, jadikanlah sebagian besar hati umat Islam cenderung kepada mereka." Itu sebabnya sebanyak apapun kita berangkat ke Mekah, pasti tuli macinnaki, itu doanya Nabi Ibrahim. Maka Bapak Ibu sekalian, ketika Ibrahim memanggil wa azzin finnasi, ya, karena makam Ibrahim itu kan ada dua pendapat. Makam Ibrahim adalah onrong nakkaleccaki Nabi Ibrahim ri wettu napadecenna Ka'bah. Nah, akuasanna Puang Allah Ta'ala, iya melo sipadecengi yase'na menre sendiri elo batue. Nah, riwayat yang kedua, yenaro nonroi pangulutta Nabi Ibrahim makkalecca ri wettu natampainna tauwe menre tana maraja. Jadi, iyaro Nabi Ibrahim pura manenni nolli, baik to iya engkae tuo ri wettuero, termasuk semua yang berada di alam ruh. Aro. Dan mereka yang berada di alam ruh saat itu, yekko wekka duai, wekka tellui, nabali pangollina Nabi Ibrahim, de' namate sangadinna wekka dua, iyarega wekka tellu to menre tana maraja. De' minse makkeda wekka siaga di itamper wettue, wettunna mangolli Nabi Ibrahim. Jadi ko engka makkeda mai de' tajokka, belum ada panggilan, matarumo na de' mengkalingai. Karena panggilan itu sudah sejak Nabi Ibrahim diperintahkan oleh Allah untuk memanggil. Dan panggilan Nabi Ibrahim, baik yang hidup pada waktu itu dan semua ruh, termasuk nyawa ta maneng. De' mi niressa makkeda mette moki ro wettue. Ketika berada di alam ruh. Nah, itu Bapak Ibu sekalian. Nah, akhirnya ditinggalkan. Bayangkan Nabi Ibrahim. Nah, pole si ero mettettai nappa naita anakna, datang lagi perintah, "Wahai Ibrahim, gere anakmu." Nah, koni monro. Nasaba iyaro Nabi Ibrahim, oh Ibu, mabessa. Ya, pada bessana jamaata ya, mabessa maneng ko. Ya. Onro bessana, ya. Ya, onro bessana malessi mabbere. Ya. Aga buktinna, wettunna melo pemilu, lessi pa mabbere. Sisenna Ramalang teddeng. Jadi saya harap banyak yang datang memberi waktu Ramadan karena mega palanna, tapi hanya sebagian. Jadi engka tu tau mabessa mettoha. Engka napparelluang iyarega de' napparelluang tette mabessa. Tapi ko engka tau nappai mabessa, akkaritutuko, engka mitu nacani. Nah. Oh, Ibu. Nah, iyaro ko engka pura taterima biasa, sebelum mate ki palesu lalo barang salama ki. Iya. Na de tapalesui, makkeda Nabitta, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar," yang disogok dengan yang menyogok pada-pada tama ranaka. Ai di mani tabitte. Pada matotu appalanna haji, coba mi appalanna haji. Al-hajjul mabruru laisa lahu jazaun illal jannah. Na iya haji itarimai degaga pamalang sangadinna suruga, lantusso suruga yetu. Pada mato iyaro paccalana langsung to ranaka, onro terre'na iyaro. Aro. Iyapa tu ko makkeda, nigi-nigi pegau iya ibadaewe, yaddampengi dosana, namuni dosana pada busana, akko tasi'e. Aro. Iyaro engka ukuranna. Tapi haji itarimae, degaga pamala suruga. Dega mulle takari, onro loppona iye. Pada mato iyaro napaccallanaro, onro loppona ero langsung meto tama ranaka. Na de rissengi tanaiko. Aro kencanna iye. Jadi ko engka mancaji tim sukses, akkeritu tu tokko. Apa iko mancaji perantara, naja tokko. Mesti nagalaki. Aro. Mesti nagalaki. Iya boleh ko engka calotta. Ya, saya ada baliho saya lihat itu, saya baca, saya lupa namanya. Pulang kampung ada itu baliho. Baru bawa koper. Nah, yang saya mau tanyakan, kopernya itu apakah isinya uang yang mau dibagi-bagi, ataukah isinya adalah program untuk membangun Tanah Wajo? Nah, itu yang mau kita lihat. Kalau hanya uang isinya, tidak usah pulang kampung, musolangi mi to Wajoe. Tapi kalau isinya adalah apa yang mau direncanakan dan apa yang akan dilakukan, silakan. Itu yang kita harap. Nah, Bapak Ibu sekalian. Jadi saya, tugas saya itu berceramah begitu. Ya, ko deni acara mayaro, ya, betul ko furani engkalinga, furani, leppanna ya puang. Ko engka pego, iko tomani itu cemmeng kalinga baca. Iya, ketua mani. Jadi kalau saya sering singgung itu, mohon maaf sahabat, keluarga, jangan ada yang tersinggung. Apa tugasku metto, iya, pau iyaro. Iya. Nasaba iya toha tolli maccarama. Ai matu pasti makanca-kanca to tu matu ko macawe ni. Iya apa makko kede pa nappi senggol-senggol. Apa ko macawe si matu, ai makanca to. Ya, bahkan yang lalu ada yang telepon saya, "Pak Ustaz, saja mutuli mannan, na kade je wannan, na narate metto wettunna." Ada wettunna. Ya, pada mato iye ceramah 15 menit. Janyana massu iye wenni. Tapi iye, mestinya khutbah 15 menit. Katobba mi na massu iye. Apa iko ceramah, denre fo pesaui. Apa naliwani 10 menit. Tapi tiu baca iye ceramah 15 menit. Ceramah je makkukkue. Kulo makkedaki khutbah, khutbah noki kue. Tapi karena tidak kemampuannya membedakan mana ceramah, mana khutbah, pappada-pada nih. Maka saya maksudkan 15 menit itu adalah khutbah Jumat. Jadi, ko naseng makkatobaki aja na metta, 15 menit. Ya. Napoji toni pakkatobai, cinampani. Tapi ko takkala lari ro katobbai we, aja tosi takkaming. Pada to pabbala pe takkala manyamengi igas-gas. Aja na wakkami, sabbara'no. Aro. Siabbu toha makkami, amin, amin. Sisenna eletto moni, paje moni, tambaipi, tambaipi. Nah, kenapa begitu? Itulah kerjanya setan. Setan tidak pernah berhenti menggoda manusia. Makkoni tu matteru-teru. Igoda manaki, paccarama igoda, to mengkalinga carama igoda to, ibu-ibu igoda, alena igoda, alena to fagoda. Lebbi fa bahayana, magi na masola pangulutta Nabi Adam ri wettunna ri suruga, nanre buah khuldie. Iyaro pangulutta Nabi Adam, setang goda na de na terpengaruh. Dia menggoda ka, de umelo, makkeda Puang Allah Taala aja. Tapi iya setangnge, iblis, de napaja sappa laleng, de naberhasil ko Nabi Adam, akkoi Sitti Hawa. Hawa nagoda. Tergoda Hawa nanre. Furana nanre, alena tosi goda lakkaina. Aro. Akhirnya Adam pun tergoda. Pertanyaannya, tega lo maloppo godaanna iblis daripada makkunraie? Oh, Ibu. Tega maloppo godaanna iblis yarega makkunraie? Natu nape yakko mancaji 01 lakkaitta, aja na mancaji 00, iko tuli mabbici, mabbici. Pak bahaya. Aja ni ko makkeda faletteka ka, faletteka. Aja ni ko matoro iko ero. Cenye urusanmu. Apa iya ko murus iyaro bahaya to iye. Sampai akhirnya Nabi Adam dikeluarkan dari surga. Kenapa? Pengaruh istri. Ya. Tapi iyekko madecengi bicikna benewe, deng, deng. To makkaroba, to makkaroba. Pattame ko masigi, siaga masigi ke pa mega moje tu dimue. Edeng, asiri ko ko Puang Allah Taala ko de takkaroba, magin dua tingka otomu, Alphard otomu, ko topa buru walemu. Egana duimu ina de makkaroba asiri ko. Iyanaro tabicikeng, akkaroba ko, akkaroba ko, akkaroba ko. Ai makkaroba iya tu. Pa iya ko bicik bene na de mupegoi selesai ko. Nah, yekko makanja bicikna, maka sitolona. Tapi ini masalah bicikna bahaya to. Nah, iyaro Nabi Ibrahim onro bessana. Purani makkaroba 300 unta. 1000 bembala. Nainappa napau. Makkeda bennengngero engka anakku, namo anakku wakkaroba to. Onro bessana. Bennengnge engka. Na iyaro wettunna napau, depa gaga. Makanya pallawangenna idi rupa tauwe mabiasa matoha iruntu. Engka to makkeda bennengnge iya engka, engka otoku ndina iya je lurekko. Bennengnge engka, tapi sisenna engka. Dena nalo faita. Bennengnge iya engka diku na iya je pariarako. Wettunna napoero dega duina. Tapi sisenna engka. Ena to takkappo tina tutu tanganna. Aro. Makkoniro Nabi Ibrahim naperioji. Benneng engka anakku, namo anakku wakkaroba tottongang moga jettu. Maka tanggal 8 Zulhijjah dia bermimpi. Tanggal 9 dia bermimpi. Belum yakin apa ini dari Allah apa dari setan. Lalulah ada keyakinan bahwa ini adalah perintah Allah, maka dia panggil anaknya, "Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur maza tara." Eh anakku, majeppu wita ko laleng nippi na ugereko. Maga tangngamu anak. Aro. Sese anak soleh matturu ri tomatoanna, aga napau? Ya abati if'al, eh ambo tapego'ni. Ma tu'mar, aga napparenta Puang Allah Taala. Satajiduni insyaallahu minas sabirin. Matti piressa ri munrina Puang Allah Taala, taita kasesa nassabar. Aro anak matturu. Benneng anak macego, aga masa mbo, loko gere ka. Iko bawang na igere ambo macua tono. Ete taku musalai engka siko fole yo ibu wae manakka ji mulo gere ambo nakka nitu mapute maneng iko bawang ni selesai ka ambo. Aro. Magi na makanja jawabanna nasaba ididik ko indo'na niga indo'na Siti Hajar. Tapi magi na makanja didikanna Siti Hajar ko Ismail nasaba poluta Nabi Ibrahim pura to nadidik benena. Aro. Maka itu yang terjadi. Jadi Bapak Ibu sekalian, maka kurban itu hukumnya adalah sunnah muakkad. Walaupun ada beberapa pendapat yang mewajibkan, tetapi ya kita mengambil pendapat hukumnya sunnah muakkad, tapi begitu pentingnya sampai Nabi mengatakan, "Man wajada sa'atan falam yudahi fala yaqrabanna musallana." Nigi-nigi to mappunne kemampuan, na de nakkaroba, jangan kau dekati tempat sholat kami. Artinya apa? Begitu pentingnya akkarobang. Jadi Bapak Ibu, engke masagena, engke wakke waramparanna, akkarobaki. La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Tennia tu daginna lettu, la yanalallaha luhumuha, tennia daginna lettu ri Puang Allah Taala. Wala dima'uha, tennia to darana lettu. Walakin yanaluhu taqwa minkum, tetapi yang sampai adalah takwanya. Apa maknanya? Allah akan tahu bahwa orang-orang yang berkurban itu adalah orang-orang yang memang betul-betul bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Ismail itu adalah lambang kecintaan. Maka dia Ibrahim berhasil menyerahkan apa yang dicintainya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan insya Allah, Allah beri kita kemampuan, naweddikki makkaroba matu. Ya, ada namanya kurban nasar, yekko tappa mattinjaki, yekko mega mu usaro matu makkaroba ka, mega tongan nasaro. Itu namanya kurban nasar, maka hukumnya adalah wajib. Kalau iya kurban nasar, de gaga daginna wedding yala namoni cedde, maka harus dibagikan semua. Kecuali kalau kurban biasa, maka sepertiga itu boleh diambil bagi yang berkurban. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.